Selamat pagi. Ya Ibu, perkenalkan nama saya Perawat Nana. Saya perawat yang akan bertugas pada pagi hari ini ya Bu. Ya, Nah, sebelumnya bagaimana Ibu kabarnya? alhamdulillah baik. Ya sudah membaik ya Bu. Sudah. Nah, ini saya mau mencocokkan dulu Ibu, namanya siapa nih? Ibu Fadila, Tempat tanggal lahirnya? kantor 10 Februari 69. Ya, baik, sudah cocok ya Bu. Nah, jadi Bu di sini saya akan melakukan tindakan nafas dalam dan juga batuk efektif untuk membantu mengeluarkan darah Ibu ya, Ya. dan untuk dilakukan pengujian di lab nanti darahnya. Nah, sebelumnya Ibu apakah sudah pernah diajarkan teknik nafas dalam? Sudah. Ya, berarti nanti tinggal langsung mempraktekkan saja ya Bu. Ya. Nah, mungkin langsung saja Bu dipraktekkan. Ya. Nah, Ibu ini saya berikan perlak ya Bu. Ya. Lalu ini untuk tempat bahannya. Ibu pertama minum dulu ya Bu. Ya. Terus kemana? Nah, kemarin kan sudah diajarkan teknik napas dalam ya Bu. Ya. Napas melalui hidung, dikeluarkan dari mulut sebanyak 2 kali. Lalu yang ketiga langsung dibatukkan ya Bu. Ya. Nah, mungkin Ibu bisa dimulai. Bisa. Ya. Yang pertama tarik nafas dalam dulu ya Bu. Ya. 1, 2, 3. Tarik nafas, keluarkan dari mulut. Tarik nafas lagi, pelan-pelan, keluarkan dari mulut. Tarik nafas lagi, tahan sebentar, lalu batukkan ya Bu. Ini Bu mungkin ya, mungkin Ibu bagaimana perasaannya setelah Udah lega. udah sedikit lega ya Bu? Ya. Dipasang dulu maskernya. Oh, iya. Nah, mungkin kalau sudah diajarkan batuk efektif, Ibu bisa mempraktekannya sendiri ya Bu. Ya. Yang pertama nafas dalam dulu, lalu dibatukkan. Ya. Nah, mungkin itu saja Ibu dari saya tindakan pada pagi hari ini. Mungkin ada yang mau ditanyakan? Tidak. Nah, kalau nanti ada yang mau ditanyakan, langsung hubungi saja ya Bu. Ya. Nah, mungkin saya pamit dulu Bu. Ya. Ya. Selamat pagi. Selamat pagi.